Мы, якутяне, всегда в душе гордимся. Это открытие снежного ледового городка. Начало с 14 часов в 202 микрорайон. Дорогие друзья, с правой стороны сцены идет выставка «Серебряная земля». Өрүү тахсабын, хаантан үөрэ таалабын, хаан кирисиилии-сиилии, хаан миигин симиир-симиир, хаан миигин үөрэ сэргиир, хаан миэхэ күлүк курдук хаар кистиир, мин атаҕым анныгар миигин суолбар сайыһа, дьылҕам хаартан төрүөттээх, дьолум хаартан төрүөхтээх, халлаан халлан хабырыттан хата саха үөрэр, кини хатан дьыбарыттан киһи чэбдигирэр. Номером 12 выходят представители микрорайона Марха. Дмитрий Васильевич Колесов, Светлана Валерьевна Пестрякова. Под номером 12 выходят представители управы Сайсарский округ Дмитриев Дмитрий Валерьевич и Аргунова Евдокия Егоровна. Под номером 11 управа строительный округ Тимиров Александр Турсунович, Карпова Светлана Семеновна. Под номером 10 выходят представители управы Гагаринский округ Слепцова Марина Ильинична и Слепцов Геннадий Ильич. Под номером 9 управа промышленный округ. 8 выходят представители общества «Русскоустинцы» Рожин Иван Николаевич и Дробышева Надежда Николаевна. Под номером 7 открытое акционерное общество Администрации Кулагина-Кирдянского наслега Толстоухов Гаврил Михайлович и Иванова Валентина Николаевна. Под номером 5 управа автодорожный округ Васильев Валерий. Новооктябрьский округ Федот Павлович Максимов и Надежда Афанасьевна Максимова. Под номером 1 управа Губинский округ Константин Константинович Ефимов, Стручкова Любовь Константиновна. Заслуженный работник исторических городов региона. Развитие Федерации, президент Заместитель директора открытого акционерного член жюри, председатель контрольно-отчетной палаты Якутской Отличник культуры иностранных и член жюри ЭГЖ. Основной компонент домашнего задания состоит из строканины. Оценивается оригинальность. Встречаем участников под номером 2 семью Максимовых, Надежду Афанасьевну и Федота Павловича, которые представляют Октябрьский округ. Надежда Афанасьевна и Федот Павлович – заслуженные врачи Республики Саха-Якутия с 85-летним общим медицинским стажем, пропагандисты здорового, активного образа жизни. Под номером 4. Команду представляет один из лучших спортсменов села, призер городского конкурса «Папа, мама и я. Спортивная семья», отец двоих детей Николай Николаевич Васильев. Венера Ильинична Мальчикитова, преподаватель Хатасской музыкальной школы, замужем, мама двоих детей, член сборной команды села по волейболу. Под номером 5 Валерия Михайловича Васильева и Светлану Степановну Шалугину. Светлана Степановна – призер республиканского конкурса «Бабушка года» в номинации «Бабушка талант». Сборная команды под номером 6 представляет Тулакино-Кильдямский наслед. Капитан команды Михайлович Толстоухов и Валентина Николаевна Иванова. Талантливая певунья, мама, бабушка, замечательная домохозяйка. Под номером 7 принимают участие работники организаторов правительства республики по завозу социально значимых продовольственных товаров в труднодоступные и отдаленные населенные пункты арктических, северных и центральных районов нашей республики. В конкурсе принимают участие победительница конкурса летнего праздника День рыбака и конкурса «Автоледи 2010», активистка, спортсменка и просто очаровательная девушка Ирина Савкина. Глава многодетной семьи, любимый дедушка, победитель отборочного тура на лучшее строгание рыбы Александр Захаров. Якутавтодор поздравляет всех с праздником зимы. Участников конкурса строганины, представителей общественной организации «Русское устье». Это потомки поморов из Великого Новгорода, носители старорусского языка и культуры 15-16 веков, северяне Надежда Николаевна Дробышева, Иван Николаевич Рожин. Как никто они прекрасно знают, что северная рыба – это источник молодости и долголетия, богата питательными белками, минеральными веществами, витаминами, способствует нормальной работе иммунной и нервной системы. Строганину вкусную привезли из русского устья. Приготовьте маханину к лучшей в мире строганине. Под номером 9 округ промышленности детского сада номер 3 Катюша города Якутска. В семье растут трое детей. Молодая многодетная дружная семья Слепцовых под номером предприниматель, мастер на все руки, великолепный охотник, рыбак. Мама Марина Ильинична, сотрудник Сбербанка, умелая хозяйка, воспитывает четверых детей. Семья пропагандирует здоровый образ жизни, старших уважают, обычаи соблюдают, примером многим служат. Гагаринский округ призывает поболеть за семью Слепцовых. Не жалейте ладоней, хлопайте. Друзья, сегодня у нас традиционный замечательный праздник, праздник строганины. Строганина для нас это не просто еда, это уже целое искусство, целая культура. И отрадно, что в нашем городе вот наш ежегодный фестиваль с каждым годом приобретает новое звучание. Я рад приветствовать сегодня здесь журналистов и блогеров со всей России, которые специально приехали посмотреть на наш праздник. Давайте их поприветствуем. Төбөтө быыкайкаан буолар. Бэйэтэ төп-төгүннүк. Кутуругу уһуан. Уонна бу сабыс саҥалар буолан хаанын барда сибиэһэй. Быһах наһаа ытыы буолуохтаах. Бу балыгын уҥуоҕа диэн муос буоллаҕа дии. Уонна муус дьэ бурдук хатырыктыыбыт. Туох да үчүгэйдик. Маны эмиэ хатырыктыырга эҥин үчүгэй быһах наабык наада. Бурдук биһиги бу бүтэрдибит сөп да. Хастар иннигэр балык наһаа тоҥ буолар. Ону була көмүлүөк оһох уотугар оҕонньоттор эмээхситтэр кубурдук тутаннар билиги сөп булуор дири илиилээчилэр. Ити муостаҕа хатырыгын ылынар. Ол кэнниттэн наа киһилиитин үрдүгэр остуол үрдүгэр ыйар. Бастаан бу биһиги арҕаһан ылан. Бу. Бу наһаа үчүгэй буолбут. Бу. Арҕаһан ылан манна отдельно уурар. Баһаамай үчүгэй миэстэтэ. Так, онтон бу өрөҕөтүн ылабыт. Бу манна эмиэ барытын илииҥ эминэн балык иһинэн быспак гына курдук ыла. Бу көрдүм. Аллаха маны туспа уурабыт. Бу мантан үчүгэй бүлүүдэ оҥоһуллар. Отдельно. Дьэ уонна аргыый аҕайдык Бурдук. Бу. Бурдук, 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 бу. Көрдүгүт Бу бу. Бурдугу ууран иһин. Самое главное, ыалдьыкка, хоноһоҕо, бэйэҥ дьиэ кэргэҥҥэр аппетитнэйдик, кырыһыабайдык барыта бэриллиэхтээх. Билигин буоллаҕына бу балык арҕаһа уонна өрөҕөтө дии. Хаамай минньигэһэ бу. Дьэ бу көрүҥ. Кубурдук. Наһаа улахха гыммакка, ровно видео куһуогунан кубурду дьоҥҥо тиксэр гына кубурду оҥоруохха. Маны тоҥоруохха наада. Бу биһиэхэ сахаларга балык диэн туох бар винограды, туох бар фруктаны холбуйар. Биһиги манан тыыннаахпыт. Онон Саҥа дьылга сүрдээх үчүгэй эмис сыалаах бу маннык кыһыллыбыт оҥоһуллубут бэйэҕит оҥостон бырааһынньыккыт саамай күндү остуолу буоллун диэн баҕарабын.